Asei meic guayna Bible bam pa chamlou nimei rui, Jakob 1 tuang 12 le 13. Nchanmei khou ding ngampuimei tei sangaymei e, kalam thu Ravguangc rui kata nzianmei guay khang nriatloumei swan pirun ringcsuakmei tei kamei laa puni. Nchanna nthiammei guang pwkhou, mi nthiammei hei Ravguangc rui e twna salak nina e. Kalam thu Ravguangc ta thu simei taanv khang nthiam ngam mak ge. Kamei rui ni meic ganv khatna ta sini simei taanv khang nthiam mak ge. Chulou kanmei guay ta Ravguangc tuang daina sw damlana sw kan e. Meic guayna ta kaipouc Ravguangc zanc khou thuanc riu e. Sei hei ni aniu guay khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lat nking tuang chamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kaganv makna daina thuanc ku e. Sei aniu tuang hu khou aniu rui nzianmei Ruangmei Baptist Church Mahai Namchi tuang chabuan nunc guay rui nuh gaymei lu swlou kamei khang ta kaganv makna daina thuanc ku e. Mu layna scripture reader pachuina palou kamei Ningthungliu Guanmei, kaniw guay ta ni mi tuang ministry khou part lan chamna bammei khang ta kaipouc Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna sei aniu meic guayna mata khat dui nimei tuang ganv khou Ravguangc tuang lat kathay nchamlou khang Hebrew chapter 10 verse 19 to 25 lungc khou tei aniu zauc keyna bam bu ne. Mei tiki aniu meic guayna khang kaganv gut mak khang verse 23 ni tei ai zat thare kumna pa palou ni e. Aniu pat pat gut gut tuang sw makna aniu rigunmei tei ntipna sin di khou, kalam thu latryan swloumeipu hei kalatryan suaimeipu hamh mak ge. Mi tuang passage khou rui sei aniu meic guayna kathay tow nchamlou khang, keeping the flame of faith burning. Lwmmei meibuang tei tiisuangna bam khou, lwmmei meibuang tei tii mit key makna tiisuangna bam khou twmei zat thangc aniu meic guayna mata khat kathay nchamlou ni e. Kumna mi tuang Hebrew tuang book hei taw aniu pa key kamei ti thay e, thow rui hy tuang cho tw e thei mi hei Paul rui hy tuang e, Barnabas rui hy tuang e, Apollos rui hy tuang e, mpeyna sa bam e. Kummei tiki Hebrew chapter 10 verse 34, 13 tuang 19 khou zauc e thei aniu mi hei Paul ruina hymei tuang proof tei aniu laa tow e. Author tei aniu kage mak ge, thow thow rui bam puni mi Ravguangc Bumaengh rui katiulou tina mi hylou tuang e twmei ni guay how e. Kumna sei mi tuang Hebrew tuang book khou zaucmei ganv khou key words kadai swmei tuang lakang hei better twna sa e, gayranmei. Mi hei 15 times mi tuang Hebrew tuang book khou hei nai puni, how puni. Better covenant, latding, latryan gayranmei nai e. Aniu ntauh pa khou hylou bammei tuang latryan zat tei ra mak khe, kummei tei aniu lungthu khou, aniu tuang lungc khou hyloumei tuang latryan ta sa tuang e. Better sanctuary, gayranmei kai. Mi tuang tabernacle phey kai tei ra mak khe, kummei tei ntauh tu sanctuary, heavenly sanctuary, tingkauh tuang kai nai the, mi zaeng khou better covenant, better sanctuary, better sacrifice. Khangmei hei ni aniu gayranmei tuang khangmei. Lauziu tuang, ziu tuang, guay tuang zei tei ra mak khe, kummei tei Jisu Khrista tuang zei aniu gayranmei khang nai the. Better method, padeihmei khou gayranmei tuang thiak. Amuh nunc guay rui thau rey khou thu paap khang rui repeated khang dat, khang dat bam khwan e, kummei tei Khrista rui aniu khang once for all theilou guan, aniu khanglou guan na di the. Better priest, panguhmei khou gayranmei amu, Aaron ra mak khe, baihbaihmei amu ra mak khe, kummei tei Khrista hei aniu tuang amu sw the. Kumzaeng aniu mi tuang Hebrew book khou zauc tei better, gayranmei twmei hei better sanctuary, better covenant, better sacrifice, better method, better priest. Hei guay aniu guay how puni. Kumna mi tuang Hebrew tuang book hei thow tabui tuang zaeng rui hy tuang cho tw tei kalam aniu sa pat kamei kumna, Jews mei tuang maansei nunc hei, Jews mei tuang ravriak khou ruina, Jihudimei tuang riak khou ruina Christian sw ni the twna kaniw patna bammei nunc khang hymei tuang e. Mi hei kaniw tabui zaeng khang cho tw thei, Christian sw ni the twna sw bammei ganv khou kaniw khou rai riumei, nthiam tang chanmei, swmei nuhmei, kaniw khou katuak katinmei guangmei ganv khou, kaniw guay tuang ramlwm ai Christian sw bammei hei gang mak khe, ai Christian swmei tu kumna ryanra khang ram ki twmei kaniw tuang ramlwm tei, ting, kaniw rui lwmna bammei tuang Christian tuang riak ti hei Judaize, Jews mei tuang riak khou zay gut dat khang kaniw karamna bammei nunc, kaniw tuang ramlwm tei nzang nzangna Jews mei tuang ramlwm khou chaguan dat khang bam bammei nunc, crossroad, chang ruang ramhmei khou kaniw guay struggling sw bammei nunc guay khang mi hei Paul rui hymei tuang e. Bumaengh tuang panty khou spiritual illness nawna bammei nunc, falling away from faith, lwmna bammei khou tei ruina kaniw tuang ramlwm hei nchuna nzang nzangna amit keymei, kaniw tuang chuang bammei tuang lwmmei tuang meibuang tei ryanramei swmei guangmei ganv khou kaniw amit keymei lungctowmei nunc bammei nunc guay khang mi Paul rui hymei tuang e. Kumna sei aniu guay tuang baanv kandih khou ni zauc e thei, aniu guay tuang panty khou aniu lwmlou bammei tuang Bumaengh tuang meibuang hei tii mit kei nuhmei tuang mpeyna nai e. Aniu tuang Bumaengh tuang panty hei rim maan kei nuhmei tuang mpeyna bammei na, lungctowna bammei tuang nai e. Hebrewmei tuang, Jewsmei tuang maansei nunc guay kum Christian sw ni the twna swloumei ganv khou, ryanramei, katuakmei, sumei, ariumei ganv khou, aniu lungning khou tabui chu ni twmei question mpeyna guangna aniu lwmmei tuang meibuang hei amit kei khang aniu mpeyna alungc ariumei tuang ganv nai e. Kumna aniu lwmmei khou aniu ding tipna bam khang nai e. Lwmmei twmei thu aniu mi hei tabui tuang cho tw thei aniu howmei ramhmei, aniu rigunna bammei tei tei lwmmei twna sa e. Hebrew 11 tuang 1 khou zauc e thei, lwmmei thu rigunmei tei suai mak khe twmei nthanna laaloumei khatni how makmei ta kiu di the twna thaymei tei lwmmei e twna sa e. Aniu rui rigunna bammei hei aniu how mak ge. Kummei tiki aniu how mak sini suai ni ta ramhmei, aniu Ravguangc khou aniu ram lwm tei ntipna lwmmei ti hei lwmmei faith. Ravriak guayna khou lwmmei mak ta ramh khatna sini mak ge. Kamei kamei lwm bammei tuang riak guay sei hei nchumh the, gay thena lwm bammei rana the. Aniu tuang Christianmei tuang riak khou ni, Jisu Khrista hei Ravguangc Nac e twmei aniu lwmmei tuang paan khou ri de. Jisu Khrista theiclou e twmei lwmmei tuang paan khou ri de. Jisu Khrista second coming aniu ta laa khang guang dat puni e, aniu lwmmei tuang paan khou ri de. Rapture nai e, aniu lwmmei paan khou ri de. Tingkauh nai e, meic kuam nai e, aniu lwmmei tuang paan khou ri de. Lwmmei mak ta ramh khatna sini aniu tuang panty khou mak ge tuang e. Kum zaeng khou rui Hebrew 10 tuang 30 sa sa kummei kumna, The just shall live by faith. Nchumh nzihna lwmmei na rui ring puni e twna sa e. Kumna aniu Bible khou zauc e thei, Hebrew khou zauc e thei, lwmmei khou kazanc tamei mpeyna how e. Abel kummei, Enok, Noah, Abraham, Sarah, Jacob, Isaac, Moses, Rahab. Hei nunc guay hei kaniw lwmmei tuang panty khou mpeyna aniu para laa nuhmei nunc the. Kumna aniu tuang panty khou hei lwm mak na thu Ravguangc ta tipialou ngam mak ge twna sa e. Ravguangc ta tipialou khou thei aniu tuang panty khou lwmmei nai ni de. Lwmmei tuang panty hei aniu amit man lung ni de. Ravguangc daeng khou guang nimei guay thu, kamei hei ramh guayna tiilou ngammeipu de twmei nang lwm ni de twna sa e. Hebrew chapter 11 verse 6 khou zauc e thei, ryanra kaimei ganv khou, katuak kaimei ganv khou, Ravguangc khou ai lwm bammei kamei ngam palak ni, akhang swlou mak ke, akhou talou ngammei tu ram mak ke, mi tuang ram lwm si tei naimei tei aniu lwmmei twna sa mak ge. Talou ngammeipu de, kaguayna kamei ngammeipu de twmei nang khou lwmmei naimei tei lwmmei twna sa e. Kumna aniu tuang panty khou lwmmei tuang panty tuang mei ram mei buang tei tii mit nuhmei tuang things that burn off the flame of faith. Number 2 khou zauc e thei aniu tuang lwmna bammei tuang Bumaengh tuang panty mei ram suangna bammei ti hei tii mit nuhmei tuang macha mpeyna nai e. Reyliangmei khou negligence, careless ni, aniu ntammei, Ravguangc tuang lat ta thow swlou makmei. Hei guay rui aniu tuang panty khou no attention in God's affairs twna sa e. Ravguangc tuang zat thangc aniu lungning gulou makmei. Hei guay rui aniu tuang Bumaengh tuang panty khou dui rimmei kumna aniu guay tuang lwmmei tuang mei buang suangna bammei tei tii nsuan keyna tii mit kei nuhmei tuang the twna sa e. Jewsmei tuang Christianmei nunc guay hei ni kaniw tuang ram lwm hei thau rey khou tu mpeyna lwm chuyna lwm bam tuang khwan e. Kummei tei ryanramei, katuakmei, lungcsi lungcroumei, rairiumei guangmei ganv khou kaniw guay tuang ram lwm tei nzang nzangna rim amaan kaimei tuang. Kummei ganv khou kaniw guay spiritually when they neglect in God's affair, mi hei tabui zaeng rui pat tuang, Ravguangc tuang taanv duan guay khou kaniw neglect sw kaimei pang khou mi hei kaniw guay laatow tuang e twna sa e. Hei tei reyliangmei tuang, aniu tuang lwmmei tuang panty tuang mei buang mei ram tei tii mit nuhmei tuang machak the. Kaneimei khou rui na, don't have time for God. Ravguangc khang aniu kaganv tii patlou ngam makmei, Ravguangc khang aniu kaganv re patlou ngam makmei, fellowship sw khang, worship sw khang, Ravguangc tuang taanv duan guay khou aniu kaganv re pat ngam makmei. Mi tei hei ni one of the things ni aniu guay tuang panty Bumaengh tuang mei buang tei tii mit khang mi kachak machak the. Kathumhmei khou rui na worldly things, aniu mbaanv tuang materialism, Lot's kan khou kumna, agam agamei ni sei aniu patna bam e, election khou rui, business khou rui, fashion khou rui, luxury aniu lungctow khang, karamna bai makmei mi tuang mbaanv kandih khou aniu hapchang pumc khang rui na lungning gut lana tana bammei guay aniu tuang Bumaengh tuang panty tuang mei buang tei tii mit ki khang mi hei kachang akhat the ti tuang e. Hei na ramei padeihmei khou rui financial crisis, sandui salan kou kap kaimei ganv khou, lungcsi kaimei ganv khou aniu tuang lungning khou Ravguangc tu tiilou ngammeipu kala tu Hebrew khou sa kammei tei, nang Ravguangc khou lwmlou ni thu kamei tiilou ngammeipu ram kaguayna makmei tei tinai ngammei Ravguangc de twmei nang khou lwmlou ni de twna sa e. Mi makmei tei aniu guay tuang panty tuang chuang bammei tuang lwmmei tuang mei buang tei chiu nina amit puni e twna sa e. Abraham rui na akana Isaac ta katmei ganv khou aniu guay how e. Genesis 22 tuang 14 khou tei, ram khat si mak e, karam lwm kanei tuang ram, katuang kapu ram lwm pang khou kanei Mount Moriah thangc ta lana kana Isaac akhatnamei ti hei kat khang swmei ganv khou, Ravguangc rui kakhang makmei tuang bam khou tei tabui tuang tinailou kan bo. Abraham rui sa kan e, kanac rui thanmei ganv khou, Jehovah Jireh, Ravguangc rui tiilou puni de, the Lord will provide. Ravguangc rui tiilou puni de, kachang changna karam lwm paan khou rui kakhang, kanac ta khang ni tuang phaan khang lauziu gaymei khat, ziusi gaymei khat Ravguangc rui kakhang tiilou dat kum tei aniu guay how e. Hei na ramei, panguhmei khou aniu tuang lwmmei tuang panty mei buang ti mi nuhmei tuang macha kei thu problem, hardship. Aniu guay tuang panty khou kungmei, ryanramei, katuakmei, ramei the aniu tuang failure, aniu guay tuang panty khou tamna bammei, karamna bammei azuh kaguay hei aniu guang tang makmei ganv khou aniu tuang lwmmei tuang panty tei mpeyna kha amit keyna aniu guay tuang panty khou lung e. Hei na ram mak ge, sumei nuhmei, su nuh nau niammei, ryanra katuakmei, aniu khou laina kungmei patmei ganv khou aniu lwmmei tuang panty, Ravguangc ta lwm bammei nsa de the ta, akhang tabui zaeng mi tii patna bammei tuang aniu mpeyna how e. Kadai swna sei COVID-19 coronavirus guangna bammei khou, ai mpeyna alungning kabiumei nai e. Aseina now swan guanglou ram lana katuang now, nowpu ntam lana lungc kamei, ramei ta kana nzian liangmei, kakaikhun khou akhatnamei theimei kummei, kapui kapu, lungc gay chingkhiumei, sandui silan, bread earner kakai khou ntaanv guang bammeipu kapanty tat kamei kummei, heikummei guay hei guangmei ganv khou Ravguangc tabui sw swna heikummei hei tii pat bam tuang ding cho ni twmei meic lungning khou mpeyna ning patna bammei tuang nai e. Kumzaeng khou sei aniu lwmmei tuang panty khou hei guay rui aniu guay tii swan bam khang mak ge, aniu tuang lwmmei tuang panty tuang mei ram di tii mit bam khang mak ge. Lwmmei khou mpeyna kha ntipna ding kameipu kha aniu guay how e. John Paton twmeipu hei, Australia tuang kabam Tanna twna kawmei bam khou missionary sw bammeipu e twna sa e. Kumna mi tuang Tanna twna kawmei tuang bam hei witchcraft, cannibals, zat nzi tumei, chagay chagiumei, chagay chaguimei gaymei tuang bam the twna sa e. Mi khou hei kamei hei Ravguangc tuang gaychamv hei sanduangna dinna tagutmei ganv khou mpeyna ryanramei ariu kan e. Kumna taanc bammei ganv khou kana mpouh gaymei khat puan the twna sa e. Kumna kana puanlou tamei tang khou 3 weeks, hapta kathumh na lung khou kapui di thei kan the twna sa e. Lungning bakna ryanrana kana ta kamei makuat bam khwan e. Question mpeyna sw e, Ravguangc ai nang tuang siamruai sw bam la tiki, heikummei tabui tuang zaeng akhou tii patlou bammei tuang. John Paton ni kakhou question sw e. Kumna bammei ganv khou hapta khat tang khou kana pu akhatnamei di thei de kan the twna sa e. Kapui zaeng hapta kathumh tang thei the, kana tei hapta khat tang kum thei de kan e. Heikum bammei ganv khou John Paton karana kamei hei na kakhang kapumc khou sumei nuhmei ryanramei guanglou tina, tarou kanei tuang tarou guangna zaucloumei makna kamei karana rui karamna ryanrana chawna phuplou kamei tei aniu guay how e, chu e. Kumna katuang lungning khou hei guay tei kata discourage sw mak ge, katuang lwmmei tuang panty tuang mei ram mei buang chuang bammei tei tii mit mak ge. Kummei tei kamei rui samei, tabuimei bam kan di, whatever may be, ni, I will work till I draw. Ai rui na thei makpui sanmei hei ai taanv bam puni de, ta Ravguangc tuang loupu khou kamei mbuna taanv kummei tei aniu guay how e. Kumna kamei rui na 1899 khou Aniwamei tuang New Testament hei publish swlou kan e. Kumna katuang panty, kamei tingkum riak tachatna kathumh lungclou lana kamei hei panty lungsingna thei kan e. John Paton tuang panty khou aniu lungctow e thei, aniu tuang lwmmei tuang panty thu thei thei rui na aniu amitna lungc bammei tuang khwan e. Kummei tiki John Paton thu ryanramei katuakmei sumei kanow kana thei ngammei nganvna kalung, katuang ram lwm tei mit kei makna katuang mei buang tei chuang tan tana katuang panty tangna tat kan e. Aniu ni mei tuang lwmmei tuang panty khou lungc khou aniu kage nai e ti tuang e. Kumna aniu tuang panty khou lwmmei tuang mei buang hei mei ram hei tii mi mak khou tei thu kachang nai, kachang padeih nai. Reyliang khou close relationship with God. Aniu tii mit mak khou tei thu Ravguangc le aniu relation aniu kakhou hei nai tan tanna bam khang. James 4 tuang 8 khou sa e, Draw near to God and He will draw near to you. Ravguangc dang na tuanna bam o, Ravguangc ta rup sw bam o, kummei thei Ravguangc ni nang tuang, nang dang khou na tuanna bam puni e. Mi reyliangmei tuang kachang the, aniu lwmmei tuang mei buang tei tii mit mak khang. Kaneimei khou rui study the word of God, Ravguangc tuang latrik nang kathayna bam o. Thauhmei kha chuang khang thauh dui kage nai e, mi tuang thauh dui kage tabui cho tw thei, aniu lwmmei tuang panty tuang thauh dui kiu thu Ravguangc tuang lat the. Lwmmei tuang bumaengh tuang panty khou nap tabui tuang cho tw thei Ravguangc tuang lat kang hei. Bumaengh hapchangc tuang panty ringh khang nap tumei kum bumaengh tuang lat, Ravguangc tuang lat hei bumaengh tuang panty khatni nap the ti tuang e. Hei tei kaneimei tuang kachang the. Kathumhmei khou rui pray without ceasing. Tak mana nang kalummei tuang panty khou. No prayer, no power. Nang kalummei mak thu nang khang pumtan mak ge. Kalummei hei aniu hapchangc tuang panty khou respiration, aniu thiu la lamei kum tuang e twna sa. Aniu hapchangc tuang panty thiu la tang the thei the. Bumaengh tuang panty hei aniu kalum mak the, aniu thiu la tang the, aniu thei the ti tuang e. Padeihmei khou rui put on the armor of God. Ravguangc tuang ripuan guay tei aniu guay piulou lana athung khang. Mi ramh makna nang tuang lwmmei tuang panty ta mei buang tei aniu tiichuang ngam mak ge, tabui bui se mi mak tei aniu guay mit kani de twna sa e. Ephesians 6 tuang 10 le 17 khou zauc e thei, nang tuang syan-giat tei nchumhmei rui na syan-giat sw o, nang tuang ngang thuap tei nchumh nzihmei rui sw o. Ravguangc tuang chuzaenghmei gaychamv dinc nimei rui nang tuang phey thuap sw tho, lwmmei ta ringh sw o, hei tangv khou rui na nang tuang ringh bam tei rui nang tuang pirun sw o. Mi guay hei naina aniu tagutmei ganv khou solution to keep our faith burning. Mi hei na ra kachang aniu tuang lwmmei tuang panty mei buang tii mei guang nimei tei tina tiichuang ngam khang hei hei aniu kagei nai e ti tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc guay aniu guay tuang panty khou sa hei mi tuang baanv kandih khou kandih zuk simei tuang ganv khou lungc ariuna bammei ganv khou nthiam tang chanmei ryanra katuakmei sumei nuhmei mpeyna padikna guang puni, kandih khou mi tuang layna na ramei kazat kazat guang thau puni e. Theihmei sumei aniu tuang kaikhunc khou azuh babam puni e, ryanra katuakmei babam puni di e. Mi guay aniu guay tuang panty tuang bumaengc tuang panty tuang mei buang tei tabui nungc se aniu tii mit khang ram mak ge. Lungcsi bam kandiu, problem azuh sw bam kandiu, sw nuh nau nian bam kandiu ni. Aniu tuang bumaengc panty khou mpeyna aniu tei tiikham tiinammei guang puni. Aniu tuang nowna rui nganv, aniu tuang kaikhunc khou ngana nunc rui nganv, aniu tuang co-workers taanv sw taanv rui nchamhmei tuang, even church khou pastor deacon tuang panty khou nganv mi hei mpeyna aniu nthiammei lungc ariu puni. Kum bam khwan sini hei nunc guay di aniu guay, mi nunc guay aniu tei tu lwmmei tuang bumaengc tuang mei ram tei tii mit khang ram e tuang e. Kumzaeng khou sa aniu tabui bui tuang aniu tuang panty khou puanzing azuh guang bam kandiu nzianmei nunc guay. Panty tuang puanzing azuh guang bam kan sini, tau aniu hu khou, Mahai Namchi Church rui lu nuh gaymei swlou kamei lu khou tei, puanzing ta rim o tw kan e tii rim ngammei Ravguangc, duiluat kathuat simei azuh guang bam khwan sini rim kan o tw hei tii rim ngammei Ravguangc ta aniu guay lwmna bammei tuang e. Kumzaeng khou tabui tabui guang bam kandiu, aniu tuang lwmmei tuang panty tuang mei ram tabui nungc sin swmei rui khou, let us keep the flame of faith burning. Aniu tuang lwmmei tuang mei ram tei tiichuang tan tan aniu bam khou, mi tuang mei ram tei amit kani thu, zing kei kani thu aniu tatangclou nimei tuang bam tingkauh tei aniu tabui nungc sin tatan ngammei tu ram mak ge ti tuang e. Kumzaeng aniu katuan nganvna khang thaymei, lwmmei tuang panty ding tipmei swna aniu bammei thei, Ravguangc aniu guay chamdaloumei, rih ngam bammei nunc guay khang the crown of life, ringhmei tuang pirun aniu khang chamdalou bam e. Mi tuang pirun ka nang laatow ni thu, nang tuang panty tuang lwmmei tuang bumaengc tuang mei ram tei amit makna khang guangmei nunc guay khang mi hei tiilou puni e. James 1 tuang 12 khou aniu guay zauc kei de how puni e. Kumzaeng khou aniu guay tuang mei bungc tei danc ganv sw ni danc ganv bam khou, aniu guay tei kaganv guang tang mak san, Jisu Khrista rui guang dat mak san, aniu lwmmei tuang panty tuang mei buang tei tiituang chan channa bam khou, Jewsmei tuang Christianmei tuang kumna, ryanramei katuakmei persecution, reyriumei sumei nuhmei guangmei ganv khou, Khrista khou lwmlou bammei khou tei rui na, Jewsmei tuang riak khang gut datmei tei sw mak khang aniu lwmloumei na gayranmei Ravguangc, better ni, better sacrifice, better God, better method, better priest, gayranmei khou aniu guay ta kabam tuang de, thei han datmei tuang makna, aniu scripture reader aniu tuang palou kamei tei kumna aniu pat pat gugumei tuang sw makna aniu rigunmei tei ntipna sin bam khou, aniu khang kalatryan swloumeipu thu, kalatryan suaimeipu ram mak ge. Tabui bam sini aniu guay tuang lwmmei tuang panty hei, mi tuang mei buang hei tii amit makna lungcna bammei thei gayranmei Ravguangc aniu khang chamdaloumei tuang suaihiam kazauhzaeng guay tei laatowna lungc puni e. Kumna mi tuang baanv kandih tuang simei nthiam tang chanmei guay ta aniu guay rih ngammei tuang panty khou lungcna, mi hei rui aniu guay tuang panty khou bumaengc tuang mei ram tei tii amitmei ram makna tiichuang hei heina nthiam ranv hei ryanramei guang hei bumaengc tuang panty mei ram tei mei buang tei tiichuang hei heina lwmmei nunc sw khou twmei hei kariakloumei tuang the. Chuloumei kaguayna khou Kaipouc Ravguangc rui mi tuang lwmmei tuang panty tuang mei buang tei amit makna mbuna tiichuangmei sw kaniw tho. Amen.